Monsieur Petit Bidon est quelqu'un d'important. Dans son quartier, dans sa ville, il fait la pluie et le beau temps. Possède, paraît-il, une influence nette de notables avisés que l'on vante à loisir, car il est quelqu'un, c'est vrai. La preuve en est, plusieurs fois cette année, on l'a vu au journal local télévisé. Il a une petite entreprise importante dans la région, s'assoit sur un cumul de belles villas, grosses voitures, gains en banque amassés, petits tableaux de maître, cigares cubains importés, le meilleur scotch du coin, des costumes d'Italie et en cave tempérée des bouteilles hors de prix qui doucement sommeillent pour la postérité. Monsieur Petit Bidon sourit, songeant que tout le monde rêve en sourdine d'être invité chez lui. Au niveau du pays, sorti de sa contrée, l'influence du patron semble plus désuète. Alors oui, certes, on dit de lui qu'il est très important, mais ils sont bien nombreux à lui passer devant. Les angoisses l'assaillent et l'esprit assiégé. Il achète des assises de plus en plus visibles, mais malgré tout cela, malgré tous ses efforts, alors il est important, certes, mais moins que beaucoup d'autres. D'autant qu'à l'international, sa position s'efface, dans une salle de spectacle, tout juste au dernier rang. Ça le chagrine beaucoup, lui qui meurt de désir d'être dans le New York Times, un avis d'influence, avoir place à la cour avec suite et servant de ces personnes dont on vous informe à la hâte des moindres déplacements. Toute l'intelligence du monde est impuissante contre l'idiotie à la mode. Il se gosse d'avoir une place sur la planète et n'est qu'une poussière parmi tant d'autres au paradis terrestre. Puis, la Terre, quand on y pense, ce n'est qu'une petite planète, une bille tout au plus dans le système solaire, caillou dans la chaussure du pas de Jupiter. Jupiter, celle-là même qui de fait bien pas de figure, s'incline face au soleil de magma en fusion, explosion gigantesque, boule de feu détonnante où l'on se désintéresse d'avoir un petit bidon. Puis ce même soleil du soir et du matin n'est qu'une étoile infime parmi une infinie, dans la suite d'Antares demeurant ridicule, une étoile pour tout dire 900 fois plus petite, une poussière perdue parmi la pluie des astres, des milliards réunis dans notre Voie lactée, galaxie oubliée, délaissée seule à femme dans l'ombre d'Andromède et ses chaînes à la clé. Galaxie tournant boucle dans un vide sidéral, univers dont on ne sait ni limite ni frontière, infini, infernal, impossible, impalpable, immensité impassible dépassant l'imagination, météore, satellite, trou noir supermassif, imperceptible pour l'esprit humain, étrique et pragmatique, gravitation zéro, astro-relièvement, objet stellaire non identifié, inconnu béant. Lorsque les mots nous manquent pour définir le vaste et l'imposant, où s'imagènent des mondes dès lors qu'en disparaissent tant, où les années-lumière enterrent s'allument, petit monde, si dérisoire de fait, petite terre, terre, où notre petit bidon, patron de supérette, chaque jour fronce le sourcil et le front fier se le répète, je suis quelqu'un d'important, je suis quelqu'un d'important, je suis quelqu'un d'important.